जोंनि हाबा होनायजों Solo.
hado. Sri Boro ni sinaitiya Dr. Jomai Sri Boro. Bitanga doktor lakhangbai. Bitanga daye Guwahatiyaw thanai mane mungdaंखा Royal Global University ni. Bitanga सासे psychology department ni mane फोरोंगिरि. बेनि उनावहाय जोंहा दङ हाबा दानगिरिनि बोसोन आरो बेवहाय जोङो समखौ नोजोर होनानै हाबाफारियाव सोनानै होदों। आं बेखायनो बे समावहाय हाबा दानगिरिनि गोथार बोसोनखौ होनो थाखाय जोंनि आसारि बिथांखौ Hah? Lu kata kacil. Có dậy. Đây này, đây. Orang lain sing dengan malah saya sih sukses kan.